Cześć, Bartek Urban. Zapraszam do testu BMW M340i generacji G21 LCI. A LCI oznacza w BMW Life Cycle Impulse, czyli model po faceliftingu, czyli odświeżeniu. A odświeżenie miało miejsce w tym roku, czyli w 2022 i bardzo się go bałem. Bałem się, że z przodu będzie auto w stylu M3 czy M4 z ogromnym bobrem, ale na szczęście nie. Odświeżona trójka generacji G20, G21 wciąż wygląda świetnie. Ma w miarę mały grill, pięknie odświeżone lampy i ładne zderzaki. Naprawdę bardzo podoba mi się ta generacja, podobnie jak seria 5 LCI. Udały się BMW te modele. Model M340 to wersja sportowa, która nieco różni się od zwykłych odmian. Nieco, bo różnice to jedynie lusterka, grill, hamulce oraz końcówki wydechu. I to wszystko. Poważnie, teraz na ekranie widzicie 318i w M-pakiecie oraz M340i. Różnice, tak jak mówię, są minimalne. Aha, i te wydechy w M340 to element zderzaka, a dopiero dalej w głębi widzimy normalne rury. I w sumie jestem w stanie przymknąć na to oko. Lepsze to niż atrapy. A w 340 atrapę znalazłem tylko jedną, czyli ten pseudodyfuzor, który raczej nic nie daje. Testowany egzemplarz 340 był nieco specjalny, bo miał indywidualny lakier Frozen Pure Grey, który wymaga dopłaty 15 000 złotych. Drogo, ale jak nie lubię matów, tak ta trójka w kombi w tym kolorze wygląda świetnie. Dodatkowo mam kolorowe emblematy BMW, bo jest to logo jubileuszowe z okazji 50-lecia działu M w BMW. Poza tym miałem opcję za 5200 zł, jaką jest pakiet sportowy M Pro, w skład którego wchodzą wszystkie chromy przemalowane na czarno, ciemniejsze wkłady w lampach, pasy bezpieczeństwa z wzorem M oraz czerwone zaciski hamulcowe. Dobrze to wszystko ze sobą gra. W ogóle też felgi miały świetny wzór, są to 19 z katalogu akcesorii M Performance. Niestety nie znalazłem, ile wymagają dopłaty, ale coś czuję, że około 10 000 złotych. Dobra, to pora zabrać się za bagażnik. Klasycznie, jak już na trójkę kombi przystało, do bagażnika można się dostać na dwa sposoby. Pierwszy sposób to klasycznie poprzez otwarcie klapy, co można zrobić elektrycznie. Mi jednak od zawsze podobało się w trójkach otwieranie w ten sposób, czyli sama szyba do góry, dzięki czemu można coś na szybko dopchać do kufra. Jedyne, czego mi zabrakło, to podobnie jak i w poprzedniej generacji F31, tak i tutaj, nie ma automatycznie odsłaniania się rolety po otworzeniu tej szyby. A co ciekawe, dwie generacje wstecz, czyli w E91, był taki patent. I w tym momencie muszę wrócić do wymiarów, bo nowa generacja serii 3, czyli generacja G20, G21, znacznie urosła w stosunku do poprzedniej generacji F30, F31. Nowe kombi jest o 8,5 cm dłuższe, 1,6 cm szersze oraz 1,1 cm wyższe. Rozstaw osi jest dłuższy o 4,1 cm. Tak jak mówię, nowa trójka urosła, jednak nie widać tego mocno po bagażniku. Kufer ma 500 litrów, czyli tylko o 5 litrów więcej niż poprzednik. Z drugiej strony jest to w zupełności wystarczający wynik, a sam bagażnik jest ustawny, dzięki czemu łatwy do spakowania. Mamy też dwa schowki pod podłogą, jeden na przykład dodatkową siatkę oddzielającą bagaże, a drugi na chyba jakieś dokumenty, bo jest bardzo płytki. Poza tym jest dodatkowa siatka mocująca, gniazdo pod zapalniczkę oraz jeden haczyk. Fotele składają się z poziomu kabiny, a po złożeniu dają nam 1510 litrów pojemności. Wskakujemy na tył. Tutaj zagłówki są rozkładane na dwa sposoby, bo można je podnieść i jeszcze postawić na pion, co jest dobrym rozwiązaniem. Nie zasłaniają nam widoku. W kwestii miejsca ja mam 186 cm wzrostu i bez problemu się mieszczę i mam zarówno miejsce na głowę, jak i na nogi. Jest też miejsce na łokieć oraz dwa napoje, a także możemy mieć oddzielną strefę klimatyzacji, dwa złącza USB czy gazetowniki w oparciach foteli. Aha, i taka piękna, brązowa, prawdziwa skóra to opcja za 6600 zł. Można też wybrać coś tańszego, czyli ekologiczną skórę za 700 zł, a w podstawie mamy wykończenie materiałowo-skórzane z fajnym obszyciem w kolorach M. Też wygląda dobrze. To siadamy z przodu. I tutaj jedna wada. W podstawie nie ma regulacji lędźwia fotela. Poważnie, trzeba to dokupić i kosztuje to 700 zł za fotel tylko kierowcy lub 1200 zł dla obu przednich foteli. W takim aucie to powinno być w standardzie. A co ciekawe, w podstawie fotel ma regulację szerokości, ale nie ma regulacji lędźwi. Bardzo dziwne. Poza tym nie mam zastrzeżeń. Siedzi się nisko, fotel jest wygodny i wszystko łatwo ustawić pod siebie. Największa zmiana w poliftowej odmianie serii 3 to deska rozdzielcza. Od teraz
nieco w stylu Mercedesa. Mamy dwa ogromne ekrany połączone ze sobą, do tego nie mamy już oddzielnego sterowania od klimatyzacji, a także zniknął nam drążek zmiany biegów, a zamiast niego mamy przyciski. I to są moim zdaniem największe wady wersji poliftowej. Po pierwsze, wygląda to moim zdaniem gorzej, jakby ktoś w ostatniej chwili dokleił na siłę te dwa ekrany. Po drugie, obsługa jest dużo mniej intuicyjna, a po trzecie, są jeszcze brzydsze cyfrowe zegary. Zacznijmy od tego ostatniego. Mamy 3 różne motywy i każdy kolejny jest jeszcze gorszy. Poza tym zmieniają nam się kolory, jak zmieniamy tryb jazdy. Na plus za to fakt, że mapę z Android Auto lub Apple CarPlay możemy odpalić między zegarami. Na szczęście wciąż mamy iDrive, czyli pokrętło, które w innych modelach BMW powoli też już znika. A sam ekran z multimediami ma świetną jakość i działa też bardzo dobrze, chociaż czasem miewa delikatne opóźnienie. Jedyne co może przez chwilę przytłaczać to mnogość opcji, jak wejdziemy we wszystkie aplikacje, ale jak ktoś używa smartfona, no to raczej nie będzie miał z tym problemów. Jakość kamer jest świetna. Posłuchajmy zatem jakości spasowania. Bardzo ładnie, nic nie skrzypi, nic nie stuka, materiał jest naprawdę niezłej jakości i praktycznie nie ma piano black. Podoba mi się. Na brak schowków też nie ma co narzekać. Dobra, bo już nie mogę się doczekać. Otwieramy maskę, a pod nią świetna 3-litrowa rzędowa 6 turbo o mocy chyba 374 koni. Chyba, bo w opisie producenta moc silnika jest opisana jako suma silnika spalinowego 275 kW oraz silnika elektrycznego 8 kW. Z tym, że 275 kW to jest już 374 konie, a 8 kW to jest około 11 koni. Aha, i ten silnik elektryczny to część miękkiej hybrydy, która jest absolutnie bezinwazyjna i nie wiemy kiedy działa, czyli tak jak powinno być. Posłuchajmy serca. Ładnie, ale jeszcze ładniej gra wydech. I tutaj ciekawostka i zarazem wada, bo niestety w kabinie są dźwięki podbijane z kabiny. Jest taka opcja jak Iconic Sounds i to imituje dźwięki odgłosu silnika. Na szczęście można to wyłączyć, ale z małym dodatkiem. A tym dodatkiem jest to, że jak wyłączymy tą opcję, to jednocześnie zamykamy też klapki w wydechu na zewnątrz. Czyli ten przycisk steruje zarówno sztucznymi, brzydkimi dźwiękami wewnątrz, jak i pięknymi na zewnątrz. Szkoda, że tak jest, bo na zewnątrz, jak zaraz usłyszycie, wydech naprawdę dobrze brzmi, a w kabinie, jak mamy podbity dźwięk, to brzmi fatalnie i atakuje nas ciągle sztucznymi strzałami. No na co to komu potrzebne?
Jest naprawdę ładnie. Słychać, że są to 3 litry, dźwięk jest basowy i rasowy. Podoba mi się. Zresztą osiągi też mi się podobają, nawet bardziej niż dźwięk. Od 0 do 100 km na godzinę 340 w kombi powinna robić 4,6 sekundy. Czas to sprawdzić. Wynik to powtarzalne 4,4 sekundy. Jest bardzo szybko. I co ważne, auto nie puchnie i dalej też jest bardzo szybkie. Czas od 100 do 200 km na godzinę to 12,2 sekundy, co jest bardzo dobrym wynikiem, chociaż po cichu liczyłem na złamanie 12 sekund. Ale potem sprawdziłem dane techniczne i 340 w kombi waży 1870 kg. Tak, 1870. Ogromna waga. Dla porównania sprawdziłem większą serię 5, też w kombi i z tym samym silnikiem i tym samym napędem, czyli 540i X-Drive i ona waży 1925 kg, czyli tylko 50 kg więcej. A piątka jest znacznie większym autem. Co oni zrobili z tą trójką? I niestety tą masę nieco czuć, bo przy szybkim zakręcie w początkowej fazie auto wychodzi przodem i dopiero po chwili wyciąga go tył. Na szczęście każda nowa 340 ma szperę z tyłu, a ta daje znacznie lepsze czucie w zakręcie i jeszcze większą pewność prowadzenia. Jeśli chodzi o właściwości jezdne, to 340 jest świetna. Bardzo dobrze się prowadzi, pewnie, układ kierowniczy jest bardzo precyzyjny, a adaptacyjne zawieszenie sprawdza się świetnie. Jedyna wada to, tak jak mówiłem, masa, która chyba powoduje lekką podsterowność. Wadą dla niektórych też może być fakt, że każde nowe M340 ma już napęd X-Drive, czyli 4x4. Nie da się zamówić odmiany z napędem na tył. Tak samo jak nie da się wybrać manuala, ale to nie jest wada. W M340 jest klasyczny automat ZF, który działa świetnie. Jest szybki, jest komfortowy, jest taki jak powinien być. Dodatkowo nowe M340 ma funkcję Sprint, co jest czymś jak przycisk Power Response w Porsche. Czyli ciągniemy lewą łopatkę przez kilka sekund i auto automatycznie zrzuca nam bieg na najniższy możliwy i my jesteśmy gotowi do ataku. Przydaje się, jak chcemy turbo szybko coś wyprzedzić, chociaż tak naprawdę skrzynia sama w sobie też jest bardzo szybka i nawet bez tego pewnie by szybko zrzuciła bieg. To pora porozmawiać o spalaniu. W mieście liczcie się na spalanie na poziomie 12 litrów, jak używacie trybu Eco Pro oraz tak 14-16, jak używacie Comfort czy Sport i Sport Plus. W Eco Pro silnik najszybciej się gasi i wchodzi w tryb żeglowania, czego w Comfort i Sport praktycznie nie ma. Na trasie natomiast przy 120 BMW zużywa 6,6 litra, a przy 140 nieco ponad 8. Moim zdaniem bardzo dobre wyniki, jak na 380-konne benzynowe auto z 4x4. Pora więc na cennik. Podstawowe BMW M340i X-Drive Touring, czyli kombi, kosztuje minimum 312 tysięcy złotych. Minimum, bo mój egzemplarz kosztował niemal 390 tysięcy złotych. Bezpośrednią konkurencją dla M340 jest C43 AMG kombi oraz S4. Mercedes C43 AMG w kombi ma jednak dwulitrową jednostkę znaną z A45 AMG, która ma teraz 408 koni i kosztuje minimum 383 tysiące złotych, czyli znacznie drożej. Audi S4 kombi natomiast ma pod maską 3-litrowe V6, ale jest to diesel o mocy 341 koni i kosztuje 352 600 zł. Zarówno Audi, jak i Mercedes robią setkę w 4,7 sekundy, a BMW, przypominam, katalogowo robi w 4,6 sekundy. Czyli konkurencja BMW jest minimalnie wolniejsza, ma mniejsze silniki oraz kosztuje dużo więcej. Oferta BMW wydaje się więc bardzo kusząca. I teraz jeszcze jeden akapit na porównanie z M3 Touring. BMW M340i to nie jest małe M3 kombi. M3 kombi jest znacznie szybsze, znacznie ostrzejsze i wygląda dużo groźniej. Chociaż jak widzicie, przód w M340i jest moim zdaniem lepszy, ten bubr wciąż mi się nie podoba. Chociaż w ciemnym kolorze w kombi ten bubr wygląda i tak najlepiej z całej rodziny M3 Sedan, M4 Coupe i właśnie M3 kombi. Aha, i kolejną przewagą M340i nad M3 kombi jest możliwość zamówienia haka do przyczepy. Niestety w M3 ze względu na prawdopodobnie budowę wydechu nie da się zamontować haka. No i na koniec cena.
M3 Touring startuje od 484 500 zł, czyli już na starcie jest o 170 000 zł droższe niż M340i. Uważam, że M340i, zwłaszcza w kombi, jest świetnym, uniwersalnym autem. Bardzo szybkie, świetnie się prowadzi, bardzo dobrze brzmi, jest bardzo dobrze wykonane i jest pakowne. No i nie ma bobra. To mi się podoba. W zasadzie jedyne, co mi się nie podoba w wersji po lifcie, to zmiany w kabinie, bo te dwa ekrany nie wyglądają zbyt dobrze, nie ma już fizycznych przycisków, a także grafiki cyfrowych zegarów są bardzo brzydkie. No i auto mogłoby ważyć nieco mniej. Ale i tak uważam, że to świetne auto. Cześć!